Thára gorom mazé ehón aró endilla zibon gorá forer. Toi kemfor mazé oindara diyé. Toi horam maincé, te yíanolla buli zasé añárattún ehón bicí tokolifot, bicí ocántit, Bormar ze hálot añárar hé hálot ói giyé goi. Yala Ruáingaré zogorá dile lou niyele de, ar zogorá dile thiañ no niyele. Yala Tuáñra Nangi buzí faijjé de, ar itararé suile no óibo, yala bar dec dóri. Assalamu alaikum. Aijja 21 tarík, 5 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Kessú hóbor hoiyúm de Bangladecór kemor babote, ar kessú Arkanor babote hóbor hoiyúm buli acá gorír. Tóile mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, ehón Bangladecór hálot bicí nazuk ói giyói añára Ruáingar refuji kemor mazé. Ehóntun 2 din age zennín e bazar ókkol fura dil, héçe Ruáingar gór ókkol bicí furi giyói de asé. Étara manúiccún bicí begór ói giyé goi. Onoráre aññí tará hondilla begór óiye, tará ehón asé hoçé, táker hoçé, yían ekkána gorí aññí onoráre dahái. Ó bazi ókkol, bicí fet furer. Itará attar Bangladecór kemot éçe terfalor sáni gán, eppíri eppíri ekkán terfalor sáni accíl de, yíanottú oddón taráttun neeli begór ói zagói foijjé. Ehón tará honó thambu sára, honó kessú sára, hé durómma bilor mazé zaiyóre asóre loiyóre táker. Tóile onorár muúntun yían tulí dóronor maáni óilde, ze zentú faro héntun añárar e femili iínoré modot goríbar rasta tuwá kucíc goró. Ze zentú faro héntu taráre modot goró. Eén óile aññí onoráre bídiyo gán ekkána dahái, tará hondilla begór óiye de bazi ókkol ekkána gorí soó. Bicí ocánti lager, bicí fet furer, thík dui zar roidor mazé aññí bídiyo diyí, onorá soó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añár mamu Cékunul Fazel Háfez Mahmudullah mamu sáheb. Aziya óilde de asé Mer 24 tarík, 5 mac, 2024. Toi hás gorí de asé añárar obosta endilla ziya. Toi uçé de asé añára kem sári eri nili aijjé foijjé bilor thára gorom mazé barathai. Thára gorom mazé ehón añára endilla zibon gorá forer. Toi kemfor mazé oindara diyé. Toi horam maincé, te yíanolla buli zasé añárattún ehón bicí tokolifot, bicí ocántit, Bormar ze hálot añárar hé hálot ói giyé goi. Onorá bekkún dua goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá ki dekíla? Ocánti lage, añáttu zendilla ocánti lage, onoráttu héndilla ocánti lagibó. Hodún femili, gura cótor uore femili begór gorí félaiye. Zeén niki hítara yalaiyé hoór, ageyé hoóil, añára kem azad gorí félaiyum, añára kemor mazé Ruáingaré tákite nodiyum. Tóile hétara óde óde aijjó rasta híbar uore asé de dahá za, tará kucícor mazé asé. Zetékkal foijjonto tarár moksús fura no óiye ar Ruáingaré Bangladecór refuji kempottú dáfai no fare, etékkal foijjonto tará rasta híbat kucíc gorát tákibo. Eén óile tóile tará edún firaiyé hár, ehón añárar femili ókkol, añárar ei mozulum iín Ruáinga ókkol, beggún tará ettefak ói giyé de dahá zar, uggúa manúic uddúa lizai no fare, 2 din fán muthé fiça hádde asé de, ze kemot za hé kemot marer, ze kemot za hé kemot marer. Añárar murubbi ókkoló bicí kúci óiye, mane añárar koum beggún ettefak ói zargói de yíanolla. Baade yó añáráttu aró boóut ettefakor rasta ókkol asé. Añáráttu ettefak ówa foribó de, zeénni juan ókkol asé, beggún ettefak óiyeri Arkanot zaiyeri añáráttun ei Mog loiyeri, militeri loiyeri larái goríbar rasta hé ekkán asé de. Eén óile soó noóile onorá giyói de agor eddin 24 taríkor din, 24 taríkor din Mogor zennúa lidar Tuáñra Nangi asé, híte ekkán statement niyalaiye. Aññí onoráre dhákoittú di, statement yiánor mazé hoitó saádde, Arkanor Mondu edde Butidongor mazé Musulman ókkol bicí begór ói giyé goi. Saiyó, point hotá, híte Ruáinga no hoó. Yián Tuáñra Nangi niyalaiye de ekkán habos, ite hoitó saádde, Arkanor mazé, Rakhine State-or mazé, Mondu edde Butidongor mazé kessú Musulman begór ói giyé goi, taráre militariye, Bormar hókumote jenosaid gorí gorí begór gorí félaiye, tarár gór bari fura de félaiye, tará begór gorí félaiye. Tóile añára zeén Arakan Army, AA así, añára de asé musúlman híinoré sára di, sára di rakí. Aññí e hotágan fura duniyaré zanaidde, añáráre tuáñra itaráre saáiyoré kissú modot goró, hás gorí inisiyaroré hotá saádde ítara. Tóile tuáñra añáráre modot goró, añáráttu taráre sára diya forer. Hórat mas cúru goijjé íte yó. Ruáingaré besité, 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 dec ókkolor nam nodóriya na. Beci dec ókkole beser ar lidar ókkol de hítara beser, besité, besité, yala Tumi Nainge ódde buzí faijjé dé. Ruáinga besar mazé thiañ beci diyam. Mor bazi ókkol, beci fuainor hotá iín, beci matár mazé gola foredde hotá. Añára Ruáinga zati ibá besi eri thiañ beci fade yían fura duniyar beci issá dece zanilé yó Moge yar age hoói nofaré. Mog zati ibáye Ruáinga besar mazé thiañ bec de yían ot nofa. Etúdin baade zettór mazé Bangladecór keémottún uggúa Ruáingaré 2 lak thiañ dóre beser. Baade yó Ruáingar nam dóille miliyon miliyon, biliyon biliyon thiañ. Tóile Tumi Nainge hotá saádde yala hol ibá uggúa buwái. Ruáingaré de háiya óiye, Ruáingattú ar sulé suá nozar, cámaça ói giyé goi. E gór haindíya mace 30,000 thiañ loi sailé, 20,000 thiañ loi sailé, 10,000 thiañ loi sailé, endilla loite, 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 yala Ruáingaré zogorá dile loi nile de, ar zogorá dile thiañ no nile. Yala Tumi Nainge buzí faijjé dé, ar itaráre sulé noóibo, yala bar dec dóri. Inisiyar gujja dóri mani, Ruáingar gujja ki héen koi, Ruáingar gujja dóijje yala. Yá statement yián íte tulí, yala Ruáingaré modot goríbolla házaro manúic nilibó. Kiyá Ruáinga héndilla besára zodi kiyó giyé goi dé óile mor bazi ókkol. Yíantu 2 din age yó aññí hoilam. Mani, etará uggúa point gúraiyé dé, oçá háttú gór furaddi, eçá háttú modot goré dé yían dahá. Toi gór furadde dé yían tará bidibi nogoré, eçá háttú modot goré dé, but loi ar zaga lizadde, zaiyóre faní hábadde, bát kabadde, iín tará bidibi gorí, social mediar mazé eri de félé. Eén óile duniyai dekí fare dé, ói Bormár mazé musúlman kessú asé dé inoré Bormár hókumote zulúm gorér, eçé héçe uggúa tonzim baindé dé hétara Ruáingaré modot gorér. Yián de asé fura duniyai dekér. Kintu zunisaid gorédde hon tará, óde óde hétara. Añárar news gorí ókkole, Ruáinga media ókkole beci bainde hotá yián loi kiskisail. Toóu añára kiskisaiyé honó kessú goríbar nái. Kiyólla mor báiyain? Eçé Arkanor mazé añárar maa boin baf báiyain zetará asé, tará telifónor mazé net walor dór nafa. Eén óile tará bútoror gór furadde féledde, ocánti gorédde híin bidibi gorí, baáror decór mazé zanai nofaré. Ar túramura zetará zanai farede asé, híin hókumot loiyóre, Mog loiyóre, besakina óiya manúic. Arkanor bútoror hotá hoóidde mor báiyain, baár kule zeénni lidar bolot guru ókkol asé, iínor hotá hoóidde noó. Arkanor bútore zeénni só hát kelas, 10 kelas fonná foijjé dé asé, ar tará Rengumur uzu zai fare, oinno mikká zai fare dé, héddur pawar asé, hétara Mogor yátoba Bormar héndilla besakina óiya. Eén óile hétara ar baár decór mazé tará zulúm gorí mari félaileyó, baáror decór mazé tará zanaibolla kucíc nogoré, kiyá tará códori boni zaiboi dé. Ze tará añárar Arkanor mazé, Mondu Buti Dongor mazé, Rati Dongor mazé, héndilla fañs kalasottú no kalas foijjonto fonná foijjé dé asé, iín ehón kuthí-futhí, lak lak, miliyon miliyon thiañ ola kiyá, hétara Mog loi, militari loi, Cina loi ham gorér kiyór? Uar, óilde danawar, WY hoódiri uá. Ibá loi hétara códori gorér. Tóile ekzone goni goni ri 20-ánottu 30-cán Mog hotá Borma hotá zane hoilé, te yó uggúa bodda elómdar kualar. Añárar baáror decór mazé añáráre zulúm gorédde yían baár kule añáráre nozana hísabe duniyai zani nofaré, Moge añáráre zulúm gorédde yían mukké be hoi faijjí dé añára. Ói Ruáinga zati ibáre Mog bagi AA zennú asé, terrorist ibáye añáráre zulúm gorér hénkoi añára mukké be hoi faijjí dé. Tará Ejjabit dahá bicí hom. Ezzabi dahái de híin ó honó giya sára, óne noó héndilla táibbon tala. Yiánolla bóli hétara zennín goijjé, modot goijjé, iín fura duniyairé dahái faijjé. Onorá bicí deikkó, soil der, tambu ókkol der, monor hañsar mazé leiri, bandi bandi boska boska faní lize faní hábar, fuain, burá maincóre dóri dóri añçar, hál fargarar, bout dhoilla bodhoilla tará modot ókkol gorí deháiye e Ruáingga iínoré. Aij foijjonto bicí din óigiyoi, añára Ruáingga zulúm hádde Tumin Naingor átor mazé. Tumin Nainge aijó foijjonto tará Ruáingga buli hoiyóre no dhake. Ar dekídde no dhakibóu. Last time ibá, zettór mazé añárar Jeneral Ataulla sábe hotá ekkán lamaiyé, yián tará dekí faijjé hísabe yá Tumin Nainge ekkán lamaiyé. Hotá mor báiyain amól gorá buzá foribóu. Kemp point lekkálar, lidar, komandar, iínor beggúnor pelan ek dhoilla de, soón hoilé aijja ek sáfta no óiyo Abu Ammare bidiyó lamaiyé de. Zettór mazé Abu Ammare bidiyó lamaiyé, yá Tumin Nainge statement niyalaiyé. Hondilla? Añára Ruáingaré modot gorír hoódde felan híba baade Arkanor arekbar hoódde, Arkanor mazé zeté dhoilla koum asó, zeté dhoilla tonzim ókkol asó, añárar loi tuáñra cámil ói faribá. Tuáñra zodi ki añárar loi cámil ódde óile, añára tuáñrare welcome. Ezazot asé tuáñra añárar héçe gólibar. Kemp pointor hotá soó. Zettór mazé añárar Abu Ammare ene hoiyé, añárar koum ettefak ói zogói, aijó añára tuáñrare dhak dir, juan ókkol aiyó. Zettór mazé eén hoiyé, yá uti ki hoiyé, aiyó añárar héçe aiyó, híte dhak diyé. Yá añárar zatir zennín ducmon ókkol asé, añárar zatir zennín munafek ókkol asé, aijja giyói de hailarti aij foijjonto aññí goru húm mazé fúnidde. Ótto Moge hoóde dhak diyé, Arkan Armi dhak diyé, añára héçe zaiyum de. Zaga ba zaga zennín Mogor sofudar asé, hétara eriya. Toi tarár sofudar bicí. Tará ekka zoiya. Keén laiggé óde Mogor les nodóille añára decót táki no faijjum. Hétara hoódde. Hó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol. Buzó né ki tuáñra? Mogor les dóri decót táki bonon. Bilkúl ói no fare. 1942 lóti, 48 lóti, aijja 2024 foijjonto añárar loi tarár loi laiggá accíl, asé, tákibo. Tará zindigir mazé tuáñrare decót táki bointo nodibó, nodibó, nodibó. Faribá, gulam hísabe táki faribá Arkanor mazé, zodi ke Mogore añárar Ruáinga tonzim ókkol zedún asé beggúne, Mogore sáñt diyóre Arkan azad gorí faribá. Arkan endilla azad ói zaibou yala, ze pelane, ze fiça hár Bormar hókumote, Mogottú fare Mogottú, Ruáingattú fare Ruáingattú, Ruáinga tinnúa sairgúa tonzim ókkol asé, ehón ala dile larái gorédde. Becar hom, duniyare daháibolla goillé oddón, Bormar mirdde maredde, héndilla dahá zar. Añára sairgúa lóti tonzime kálar, Bormar hókumot loiyóre. Tóile Bormar hókumot loiyóre zodi ke añára sairgúa tonzim kálar óile, baade Mog bagi eyó kálar héndilla óile, tará hobida hái faribó. Arkan hámaka azad óibo. Mogor añár Ruáinga koum zodi ke ettefak ói no fare héen óile, bilkúl tuáñra decót táki boni no faribá, hórati hísabe, raiyot hísabe agoddúl táki faribá Mogor andaror mazé. Tuáñra ar endilla uggúa pelan goijjó diya, añára yala Mogore sáñt diyóre Arkan azad gorí felaiyum. Zodi ke Arkan azad óiye héen óile, añára Mogore mari dafaiyum. Ó bazi ókkol, tuáñra zeddúr bekuf, Mog héddúr bekuf no. Honó ekkán hotá mukóttu hoói felaite, yián ki faijjum náki óibo náki noóibo? Yián age bafi saiba. Bilkúl ói no fare, ói no fare, ói no fare. Tuáñra Mogore sáñt di dec azad gorí amotto Mogore mari tuáñra dafaiba hoódde yián, ó bazi ókkol, gura fuainde óibo né? Gura gura fuain sómot tákala de, bonduk loi loi asár gulor bonduk fúça de. Añára muratte muratte beci kélatam. Tóile hé thaimor mazé hobo né? Agottú añára mili itará dafai, baade itará dafaiyum. Nofaribá. Hítara Bormar hókumot lorai goríte saiyó. Bormar hókumot tottóre hába bad de Arkanor mazé. Zettún foijjonto ottú aino amáre, ettún foijjonto Mog bagire kúñcot dóri nofaré Bormar hókumote. Mog bagi ehón Arkan agagura gañjja ói giyé de Mog bagi ókkol. Tuáñra kengóri alu musu hotá hodún hoór, moldar kalam mazé oul dol gola de, oul dol gola de, tin gola de hoódde. Acá gorí de mor báiyain, muúmikká seder beder no báfi. Ó mor Ruáingga koum, tuñí zettún zin goríba goró, tuñí ezzon Ruáingga, tuáñr bafdada Ruáingga, tuáñr zormo Arkanot, tuáñr háñtdadar bafdadar beggúnor zormo Arkanot. Tuáñra Arkanor muhábbot kene hárái felaiyó? Acá gorí de dilor mazé jozba aní, háñsorot, gairot félai di, añára báiye báiye eggúa ói zaigói. Háñte háñt milo, áte át milo. Añára ekzonor ziín gorí félaiyé, ziín gorí félaiyé, ekzonor ekzon sai maf de félai. Añára beggún eggúa ói zaigói. Tóile mor báiyain, acá gorí de onora añár hotá fúniyóre kessú hotá aintú buzí faijjó, ar kessú hotá amol goríba buli añár torfóttu onorar hañsé acá tákilo. Bídiyo eddúr ma fúrai dilam, bídiyo fúra foijjonto sai diyan Allah buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.